वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। सर्वेषां स्वागतं। स्क्रीन् दृश्यते खलु? एकवारं माहेश्वरसूत्राणि एकवारं पठित्वा तदनन्तरं सन्धिविषये एव किञ्चित् अभ्यासं कुर्मः। सुधा महोदय, भवती पठति वा माहेश्वराणि सूत्राणि? आं महोदय। ऐ उण् ऋल् ऋक् एवोङ् ऐ औच् हयवरट लण ञमङ्गणनं झभञ्ञ घडधश् जबगडदश् खप छटत चटतव कपय षषसर हल् इति माहेश्वराणि सूत्राणि। उत्तमं। मधुमती महोदय, भवती एकवारं पठति वा? आं महोदय। ऐ ऊन् ऋल् ऋक् एवोङ् ऐ औच् हयवरट् लण् ञमङ्गणनं जभै गडधश् जबगडदश् काफा छाठा था चटतौ कपै शशसर् हल् इति माहेश्वराणि सूत्राणि। उत्तमम्। अत्र ऋ लृ लृ नास्ति लृ, अत्र लृ इति लृ इति वदामः चेत् तत्र इट् बिकम्स् व्यञ्जना वित् ऋ, दट् बिकम्स् लृ। अत्र लृ केवलं लकारः। लृ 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 ग्लिसरिन् ग्लृ क्लुप्तः इत्यादिषु यः लृ श्रूयते सः एव लृ। अस्तु, वयं सन्धेः पुनरावर्तनं कृत्वा तदनन्तरम् अद्य चर्त्वसन्धि तदनन्तरं नमुडागमः सन्धिः समाप्तः खलु? तद्विषये तत्रापि पुनरावर्तनं कृत्वा किञ्चित् अभ्यासं कुर्मः। रीता महोदय, भवती जष्ट्वसन्धेः नियमान् एकवारं पठतु। जष्ट्वसन्धि पूर्ववर्णः पदान्ते वर्गीयव्यञ्जनानि परवर्णे स्वरः अथवा किमपि मृदुव्यञ्जनम् आगच्छति तत् समये सन्धिकार्यं पश्चात् तृतीयः वर्गीयव्यञ्जनस्य तृतीयवर्णः आदेशः भवति। द्वितीयः नियमः शकारः अपि ढकारः भवति। उत्तमं। जष्ट्वसन्धिः पदान्ते वर्गीयव्यञ्जनं यमगणनां विहाय वर्गीयव्यञ्जनानि तदनन्तरं स्वराः मृदुव्यञ्जनानि सन्ति चेत् तत्तद्वर्गस्य तृतीयवर्णः आदेशः भवति, शकारस्य डकारः भवति। एतत् जष्ट्वसन्धेः नियमः। इदानीं प्रशान्त् महोदय, चर्त्वसन्धेः नियमम् एकवारं वदतु। पूर्ववर्णः झल् क ख ग घ च छ ज झ ट ठ ड ढ त थ द ध प फ ब भ अधिकं परवर्णः खर् आदि मृदुव्यञ्जनम् इत्युक्ते वर्ग वरति वा? कर् इत्युक्ते वर्ग प्रथम द्वितीय वर्णाः, मृदुव्यञ्जनम् इत्युक्ते वर्ग तृतीय चतुर्थ पञ्चमः मृदुवर्णाः इति कथ्यन्ते। कर् इत्युक्ते कर्कशव्यञ्जनम् इति वक्ष्यामः। प्रथमः स्तम्भः द्वितीयस्तम्भः, तेषु ये वर्णाः सन्ति ते एव खर् वर्णाः। आदेशः अस्ति क वर्ग च वर्ग ट वर्ग त वर्ग प वर्ग आदेशः।
क वर्ग नास्ति तत्तद् वर्गस्य प्रथमः वर्णः आदेशः भवति वर्गीयव्यञ्जनानि अत्रापि इट् इस् जस्ट् आपोसिट् टु जष्ट्वसन्धि जष्ट्वसन्धिविषये पूर्ववर्णः यः भवति तदेव तत्रापि भवति यमगणनं विहाय वर्गीयव्यञ्जनानि क ख ग ग इत्यादि पञ्च वर्गीयव्यञ्जनानां वर्णानि तदनन्तरं यदि स्वराः मृदुव्यञ्जनानि सन्ति चेत् जष्ट्वं भवति नो चेत् अन्ये कर् अस्ति चेत् चर्त्वं भवति चर् इत्युक्ते वयं जानीमः चर् इति वयं माहेश्वरसूत्रेषु पठितवन्तः खलु जश् इत्युक्ते जबगडदश् चर् इत्युक्ते कप चटत चट तौ तत्र चर् इति आगच्छति एकवारं पश्यामः चर् अत्र एकादशसूत्रस्य चट त कप इति वर्गप्रथमानां ग्रहणं चर् इत्यनेन क्रियते चर् इति प्रत्याहारः जश् इत्युक्ते जबगडदश् दशमसूत्रे ज आरभ्य श पर्यन्तं ये वर्णाः सन्ति ते जश् वर्णाः एकादशसूत्रस्य चट त कप एते वर्णाः प्रथमवर्णाः ते एव आदेशरूपेण आगच्छन्ति इति कारणात् अत्र चर्त्वसन्धिः चर्त्वसन्धिः इति नाम भवति महोदय एकः संशयः अस्ति when you say chair so sh अपि आगच्छन्ति न सत्यं तत्र किं भवति इत्युक्ते श इत्यपि झल् इति एकनिमिषं प्रदर्शयामि अत्र श आगच्छति चेत् श एव आदेशः अपि भवति अत्र किमपि न दृश्यते किमपि परिवर्तनं न दृश्यते इदानीं झल् इत्युक्ते किं जबगडद कपचटत कपै शशसर् हल् इति झल् वर्णेषु अपि श इत्यस्य ग्रहणं भवति सो पूर्वस्य स्थाने किं भवति झल् प्रत्याहारात् अनन्तरं कर् वर्णाः सन्ति चेत् चर् आदेशः भवति इति वदामः सो स श स इति पूर्ववर्णाः सन्ति चेत् परवर्णस्य स्थाने अपि आदेशः अपि श स इत्येव भवति वयं सूत्रं पश्यामः चेतेव एतत् अवगन्तुं शक्नुमः अहम् एकवारं वक्ष्यामि सो Mahodaya, can you repeat what you said? I couldn't understand anything. अहं वक्ष्यामि Jal पूर्ववर्णस्य स्थाने एकनिमिषम् Jal means जल् इत्युक्ते अष्टमसूत्रात् आरभ्य चतुर्दशसूत्रपर्यन्तं ये वर्णाः सन्ति ते सो अत्र first four lines. First four किमर्थं फस्ट् फोर् अत्र so if you see here from 8th to 14th sutra whatever varnas are there they come under the category of jhal kalu first four columns ka kavarga aham इदानीं पूर्ववर्णस्य स्थाने अहं वक्ष्यामि परवर्णस्य त्यजतु वाट् इस् अ रूल् एकनिमिषम् पूर्ववर्णस्य स्थाने झल् इति दत्तमस्ति अत्र पश्यन्तु कोष्टके झल् इति दत्तमस्ति खलु सो actually speaking झल् includes sa sha sha all three varnas are included when sa sha and sha is followed by kar sha sha sa is the adesha there is no difference that is why it is not given so atrapi if it is followed by अत्रापि झल् इति अस्ति जलां जषि इति एव जलां जशोन्ते इति सूत्रं सो अत्रापि झल् अस्ति इन् जष्ट्वम् अपि बट् इफ् इट् इस् फालोड् बै स्वरान् मृदुवर्णा इट् गेट्स् दीस् चेञ्जस् इन् चर्त्वसन्धि देर् इस् नो चेञ्ज् अब्सल्यूट् चेञ्ज् यू डोण्ट् सी इफ् यू सी स श and sh when it is followed by kar the same is repeated again sh and sh so it is not specifically given महोदय पूर्ववर्णस्थाने अनुनासिका विहाय वर्गीयव्यञ्जनानि इति पुस्तके दत्तमस्ति किन्तु सूत्रं पश्यामः चेत् तत्र झल् इति एव अस्ति so this doubt comes only when you come across this झल्
आं महोदय। सन्धिपुस्तके एकनिमिषम् Mहोदये, आ it also includes ha, Purvavarna. Jal includes ha also. हा तत्र Ha. रूपाणि तादृशं न भवन्ति इत्येव ह ह इत्यनेन रूपाणि न सम्भवन्ति अहं प्रदर्शयामि चर्त्वसन्धेः Yeah, नियमः yeah, yeah. Page Okay, okay. 37. So kari, page number 37, if you see the sutra is kari cha. So if you see jalam, so jal ityukte chaturtha varga tritiya varga chaturtha ityukte fourth column, third column, second column, first column, and ushmanaha is nothing but this sa sha sha. Kar ityukte varga pratamaha plus sha sha sa. Avagatam va? Char also includes. If you go down, Could you show that previous one again? Just go up if you could, please. What you showed now. this is the sutra for chartva sandhi. So actually you don't require this much of detail, but I'm showing, so it is one of the way to improve our knowledge. The sutra is given in the book itself. If you go down 37, on the footnote you see 11 karicha iti uttam kalu. Page number 37, karicha is a sutra and the number is given, that is a sutra sankhya. Kari pare jalam charaha syuhu iti dattam asti. So jal is given. Actually, if you see here, jal ityukte fourth column, third column, second column, first column, and ushmanaha. Ushmanaha is nothing but sa, sha, sha. Whereas khar ityukte first and second column with sa, sha, and sha. Char ityukte varga pratama, first column, and sa, sha, sha. So if you see the examples down, they are giving the examples, but they are not giving examples for sa. Shakara, shakara, sakaranam chartve kride tatstane saha eva varnaha vidiyate. So the same varna comes in the place of sa, sha, ushmananam. Ushma varnanam sthane saha eva varnaha agachati. Ataha eva tat na uchyate. So there is no difference. The difference is not seen. That's why it's not given. If you are interested, you can go and read this, but you won't understand it for the first time. It's not necessary also. Once you complete all the sandhis many times, then if you are interested, then you can go over it. So kimartam ityukte tatra saha eva varnaha adesha rupena agachati. So it might confuse. So they have deleted that and given only vargiya vyanjanani yamanganana vihaya vargiya vyanjanani. When followed by khar, the first varga gets adesha. स्पष्टं वा चत्वसन्धेः विषये वयम् अग्रे पुनः अत्र आगमिष्यामः चत्वसन्धिविषये किञ्चित् अग्रे पठिष्यामः. So in the footnote you will have all the sutras for that particular sandhi along with the number. Mahoday, sorry, which book are you referring to, Mahoday? Sandhi pustake. अस्तु, इदानीं राजश्री महोदय चुत्वसन्धेः नियमान् एकवारं वदतु. चुत्वसन्धिः पूर्वपरवर्णस्य स्थाने सकार तकारः पूर्वपरवर्णस्य स्थाने सकारवर्गस्य योगे सकारस्य स्थाने शकारः तवर्गस्य स्थाने तत्तत् क्रमेण चकारस्य चवर्गस्य आदेशः भवति. So sakara tavargabhyam shakara chavargabhyam yoge shakara chavargaha adeshah bhavati ityeva vishayah. So atra purvavarnaha para sa can be on either the purva or paravarna. It can be anywhere. These two, only these chutva and shtutva, they have this category. They can be on they can be either on the purvavarna or on the paravarna also. So ubayoho api sa tu asti अत्र चुत्वा सन्धेः चुः इत्युक्ते अत्र इष् चु इति दत्तमस्ति खलु. इस् चुत्वम् इति नाम्ना एव वयं स्मर्तुं शक्नुमः.
अत्र शकारः चकारः अस्ति वेरस् इन् ष्टुत्वा शकार अण्ड् ट वर्गः इति वयम् अवगन्तुं शक्नुमः ते एव आदेशरूपेण आगच्छन्ति so the purva paravarna can be either sakara or ta varga the paravarna if it is sha and cha varga it is shutva sandhi whereas if it is sha and ta varga it is štutva sandhi इदानीं लक्ष्मी महोदय भवती ष्टुत्व सन्देहे नियमान् एकवारं पठतु आं महोदय सकार पूर्ववर्णः या परवर्णः योगे सकारः या तकारः अधिकं शकारः या टकारः आदेशः शकारः या टकारः भवति अपवादः द्वे अपवादः स्तः तकारः अधिकं शकारः ष्टुत्वं न भवति द्वितीया तवर्गात् तकारः नास्ति तवर्गात् अनन्तरं शकारः अस्ति चेत् ष्टुत्वं भवति टवर्गा अधिकं सकारः या तवर्गः ष्टुत्वं न भवति नाम नवति नगरी विहाय उत्तमं सो अत्र अपवादद्वयम् अत्र ष्टुत्वसन्देहे विषये अपवादम् एकः अपवादः अस्ति शकारात् अनन्तरं तवर्गः अस्ति चेत् ष्टुत्वं न भवति इति अत्र विशेषरूपाणि सन्ति महोदय just this apavadah how to remember I can never remember them even somebody has some even I keep very difficult so it is difficult only Mahoday. So if you come across nama navati and nagarin the bell should ring in your head that there is some apavada with respect to shrutva sandhi only that much we can remember then after that it is the only way to remember is keep going over it again and again daily I was thinking if somebody somebody had some tips to remember this apavada it will be good even I forget them I don't remember एषः भवति एव so it's with respect to ष्टुत्व sandhi at least you should be able to remember this nama navati and nagarin that nama navati nagarin stays in your mind but where and what that is a confusion which comes so padante पदान्ते ट वर्गः तदनन्तरं सकारः अथवा त वर्गः अस्ति चेत् न भवति so if it is easy for you you can try to remember this way also sa tu and sha tu so if you are able to remember this flow of the arrows then you can try to remember I try to remember like this way only so sakarat anantaram ekanimisha so first rule atra asti so ta vargat anantaram shakarah asti chet shrutvam na bhavati the second rule is padante takarah atra takarah takarat anantaram sa varga sakarah athava ta vargah asti chet shrutvam na bhavati so this is easy to remember sa and tu and sha and tu sa ta sha ta iti likantu tadanantaram if you are able to remember the arrow markings then you can try to remember if you are fine with remembering diagrams अस्तु अस्तु सुधा महोदय अनुनासिकसन्देहे नियमान् वदतु यत्र पूर्ववर्णः पदान्ते स्थितानां वर्गीयव्यञ्जनम् अस्ति अपि च परवर्णः अनुनासिक व्यञ्जनम् अस्ति तत्र पूर्ववर्ण्यस्य तत्तद्वर्गीय पञ्चमवर्णः विकल्पेन आदेशः भवति उत्तमं प्रत्यय अनुनासिके परे दिस् मयम् इत्यादिषु परेषु नित्यं भवति अनुनासिकसन्धिः मयट् मात्र चण्ड मधु मधुप् विषये अहं दृष्ट्वा वक्ष्यामि मधुप् कुत्रापि मया न दृष्टम् अहं दृष्ट्वा वक्ष्यामि मधुप् अत्र अस्ति वा इति मयं मात्रचित् एव पुस्तके अस्ति मधुप् अपि अस्ति महोदय कुत्र उदाहरणमेकं दातुं शक्यते वा उदाहरणं परन्तु
3 प्रत्ययः अस्ति हा Sense. मधुप् इति गुणवान् इत्यादिषु स्थाने एव मधुप् प्रत्ययस्य उपयोगं भवति सो ततः पूर्वं तत्र मधुप् इफ् यूस् द मधुप् इट् सेल्फ् विल् गेट् अ फुल् पदं गुणवान् गणवान् इत्यादि भवती प्रेषयतु महोदय उदाहरणं कुत्रापि दृष्टवती चेत् प्रेषयतु अहमपि सूत्रम् एकवारं दृष्ट्वा वक्ष्यामि सो अनुनासिकसन्धिविषये पूर्ववर्णस्य स्थाने वर्गीयव्यञ्जनानि परवर्गस्य स्थाने अनुनासिकवर्णः अस्ति चेत् तत् अनुनासिकवर्णः अथवा पञ्चमवर्णः आदेशः भवति प्रत्ययाः सन्ति चेत् नित्यं भवति अस्तु इदानीं रीता महोदय अनुस्वारसन्धिः आं महोदय अनुस्वारसन्धि पदान्ते मकारः तत्पश्चात् व्यञ्जनम् आगच्छति किमपि व्यञ्जनं मकारस्य स्थाने अनुस्वारः भवति मकारः पूर्ववर्णे अन्ते पूर्ववर्णस्य अन्ते तत्पश्चात् स्वरः आगच्छति चेत् मकारस्य स्थाने मकारः एव तिष्ठति आपदान्ते अथवा पदमध्ये यदा नकारः मकारः दृश्यते चेत् परवर्णे झल् इति आगच्छति चेत् नकारस्य मकारस्य स्थाने अनुस्वारः भवति उत्तमं सो अनुस्वारसन्धिः पदान्ते सुलभमेव वयं जानीमः यदि व्यञ्जनवर्णाः सन्ति चेत् वर्णाः सन्ति चेत् मकारस्य अनुस्वारः भवति स्वराः अथवा अन्तिमे मकारः दृश्यते चेत् साक्षात् मकारः एव तादृशं तिष्ठति इदानीम् अपदान्ते अथवा पदमध्ये अस्ति चेत् नकारमकारात् अनन्तरं झल्वर्णाः सन्ति चेत् नकारमकारयोः स्थाने अनुस्वारः आदेशः भवति एतत् पदमध्ये भवति सो एतत् एव प्रथमः सोपानं परसवर्णसन्धेः पूर्वं सो अनुस्वारसन्धिः भवति तदनन्तरमेव परसवर्णसन्धिः भवति सो one of the key feature to distinguish anunasika and parasavarna is to check for the anuswara so किमर्थम् इत्युक्ते द्वयोः सन्धिविषये अपि आदेशः पञ्चमवर्णः अथवा अनुनासिकः एव अत्रापि नियमगणनम् इति अत्रापि नियमगणनम् इति एव किन्तु कथं भेदः ज्ञायते इत्युक्ते यत्र अनुस्वारः अस्ति तत्र परसवर्णस्य आधिक्यम् अस्ति इति वयं ज्ञातुं शक्नुमः नास्ति चेत् अनुस्वारस्य अत्र अनुस्वारः अत्र नास्ति चेत् अनुनासिकसन्धिः एव इति वयं निर्णयं कर्तुं शक्नुमः इदानीं मधुमती महोदय भवती परसवर्णसन्धेः नियमम् एकवारं वदतु पूर्ववर्णस्य स्थाने अनुस्वारः अस्ति चेत् अनुस्वारः अथवा कवर्गः अस्ति चेत् परवर्णस्य स्थाने वर्गीयव्यञ्जनानि वर्गीयव्यञ्जनानि सन्ति चेत् सन्धिकार्यं कृत्वा तत्तत् वर्गस्य पञ्चमवर्णः आदेशः भवति यवलाः सन्ति चेत् यवल इति अनुनासिकयवलाः आदेशरूपेण आगच्छति सो पूर्ववर्णस्य स्थाने अनुस्वारः अत्र अनुस्वारसन्धिः पूर्वमेव अभवत् तदनन्तरं वर्गीयव्यञ्जनानि अथवा यवलाः सन्ति चेत् तत् वर्गस्य पञ्चमवर्णः अथवा यवल इति आदेशः द्वितीयं I have a doubt, More. Like Purva Stane Vayam Padante Vargiya Vyanjanam Vadati Paravarasya Stane Kakaga Kim Vadish Kim what should we say for like here we say Padante Vargiya Padante this one comes Paravarnaha first later it comes, right?
So आदौ Adav. परवर्णस्य It is seen in both the cases. पदमध्ये पदस्य अन्ते द्वयोः स्थाने अपि उदाहरणानि सन्ति खलु. इदानीम् अङ्कितः त्वं करोषि इति द्वयोः स्थाने अपि परसवर्णः भवति खलु. अङ्कितः is your doubt, have I understood the doubt? No, Madhumati Mahodaya answered it. किम् उक्तं मया न श्रुतं. Adav. Like here it is she wanted to Padante, know. Ante. So this one is, it is starting of the letter, right? So it is Adav, Padadav. मया एतावता न अवगतं. किं भवत्या उक्तम् इति न अवगतम्. सो अनुस्वारः अस्ति. सो अनुस्वार at the end of the anuswara is a purvavarna. So it should be at the either at the end of the word or in between the word. Then tatah param iti एते वर्णाः सन्ति चेत् तस्य अनुस्वारस्य एतादृशम् आदेशः भवति इति एव. द्वितीयं नियमं पठतु महोदय, मधुमतीजी. पूर्ववर्णस्य पदान्ते तवर्गः अस्ति चेत् परवर्णः ल लकारः अस्ति चेत् लकारः अस्ति चेत् सन्धिकार्यं कृत्वा तत्वर्गस्य तकारस्य तद्वर्गस्य तत्तद्वर्गस्य इति नास्ति, क्षम्यताम्. अत्र त थ द द इति एते वर्णाः. तवर्गात् अनन्तरं लकारः अस्ति चेत् तवर्गस्य लकारः भवति इति. त द द न इति तवर्गस्य पञ्चमवर्णः नकारः अस्ति चेत् अनुनासिकलकारः आदेशः भवति. अस्तु. इदानीं नमुडागमसन्धिः एकवारं इदानीं वयं पठिष्यामः. तदनन्तरम् अत्र नमुडागमसन्धिः का वदति? राजश्री महोदय, भवती नमुडागमसन्धेः पुनरावर्तनम् एकवारं करोतु. नमुडागमसन्धिः पूर्वपदान्ते यदि नकारः अस्ति, तत् पूर्वं ह्रस्वस्वरः अस्ति चेत् परवर्णस्य आदौ अच् कोऽपि स्वरः अस्ति चेत् नूतन आगमः भविष्यति. न इत्यादि वर्णानि एते वर्णाः आगमरूपेण. That is a special about this agama. This is the first agama sandhi we are learning. So far we saw only adesha or lopa. This is a first agama sandhi. So adesha is shatruvat. Adesha ityukte ekasya varnasya sthane aparasya varnasya udayah. So it is like shatru, it is discarding the old varna and coming and sitting in the place of that varna. Whereas agama is, it is not bothering both the purva as well as paravarna. So atra ekah nutanaha varnasya udayah bhavati. Tadeva agamaha. So atra pashyamah chet udaharanam vaktum shakyate va? Gachan plus asti. Gachan plus asti. गच्छन् अस्ति. गच्छन् अस्ति. अत्र किं भवति? नूतन नकारस्य आगमनं भवति. नकार अकारस्य मध्ये. उत्तमम्. अत्र नकारः पदमध्ये पदान्ते अत्र पदान्ते भवति सन्धिः. पदान्ते नकारः अस्ति. नकारात् पूर्वं ह्रस्वस्वरः अस्ति. च अनन्तरम् अकारः अस्ति. सो नकारः अस्ति, तदनन्तरं स्वरः अस्ति. सो मध्ये नकारस्य आगमः भवति. सो इट् बिकम्स् गच्छन् अस्ति. दट् इस् वै दे काल् इट् एस् द्विरुच्चारणं. द्विवारम् उच्चारणं भवति. पदान्ते यः वर्णः अस्ति तस्य द्विरुच्चारणम् इत्युक्ते द्विवारम् उच्चारणं भवति इति कारणात् तत्र द्विरुच्चारणम् इति उच्यते.
अत्र ङमुट् इति अस्ति खलु ङमुट् इत्युक्ते जानन्ति वा ञं वयं ञं दृष्टवन्तः खलु ञमगणनं ञम् अत्र ङमुट् ञमगणनम् अत्र ङमुट् ङुट् नुट् नुट् इति भवति नुट् इत्युक्ते आगमः इति अर्थः सो ञ न न इति एव अत्र स्वीकृताः वर्तते अत्र ञं ञ फस्ट् टु लेटर्स् आर् नाट् देर् वेरस् ङ न न एते आगमरूपेण आगच्छन्ति इति कारणात् ङमुट् आगमः इति उच्यते ङमुट् ङमुट् इत्युक्ते ङ न अथवा न अथवा न नकारस्य आगमः इति उच्यते सो ङमुट् आगमः सो अत्र कः सन्धिः इति वक्तुं शक्यते वा अत्र ङमुडागमः इति यदा वदामः तत्रापि एकः सन्धिः अस्ति चश्वसन्धि ङमुट् आगमः सो टकारात् अनन्तरम् आकारः सो टकार बिकम्स् डा वर्गतृतीयस्य आदेशः भवति ङमुट् आगमः ङमुडागमः इति उच्यते अत्रापि सन्धिः अस्ति सो एतत् स्पष्टं वा चर्त्वसन्धेः विषये अथवा Please show that Maheshwara Sutrani अत्र ङमुट् इत्युक्ते ङट् अत्र व्याकरणे यत्र यत्र इट् इति प्रयोगः क्रियते तत्र आगमः इति अवगन्तव्यम् ङमुट् आगमः भवति इति ङ इम् ङमुट् सो ङ न न इति एते वर्णाः आगमरूपेण भवन्ति इति आशयः इति एव अवगन्तव्यम् अस्मिन् स्तरे Can you say it in English, Mohdaya? What does that it means? सो अत्र ञम् इति दृष्टं खलु सो वि सा ञम् खलु अत्र वि सा ञम ङ न णम् ङ न न एते आगमरूपेण आगच्छन्ति अत्र इट् भवति ङमुट् इति भवति खलु ङम् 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 इत्यस्य ङम् इत्यनेन इफ् यु आड् दिस् ट इट् इस् काल्ड् अस् आगम सो ङमुट् आगमः भवति इति अर्थः इत्युक्ते ङमुट् इत्युक्ते ङ न न इति एव इति एते सो दीस् त्री वर्णास् कम् एस् आगमरूप सो दे आर् काल्ड् अस् ङमुडागम सन्धि महोदय जष्टसन्धि कथं भवति किमपि उदाहरणम् अस्ति नो नो अत्र ङमुट् आगमः सो जस्वसन्धेः नियमः कः वर्गीयव्यञ्जनात् अनन्तरं स्वराः मृदुव्यञ्जनानि सन्ति चेत् तत्वर्गस्य तृतीयः आदेशः भवति अत्र टकारः अस्ति तदनन्तरं स्वरः अस्ति सो टकारस्य डकारः भवति ङमुडागमः इति भवति ङमुट् प्लस् आगमः ङमुडा अत्र नाम इन् दिस् द नेम् इट्सेल्फ् वी हेव् दिस् ङमुडागम इति एव विषयः अत्र जस्वसन्धिः नास्ति अस्मिन् वा पदे ङमुडागमः इत्यस्मिन् वा पदे जष्वसन्धिः अस्ति I thought here in the sandhi something happening. Astu Mahoday, avagata. अस्तु सो चर्त्वसन्धेः विषयम् एकवारं पठिष्यामः का वदति चर्त्वसन्धेः नियमं प्रशान्त् महोदय भवान् एकवारं वदति वा पूर्ववर्णः झल् क ख ग घ च छ ज झ ट ठ ड ढ त थ द ध ञमगणनां विहाय वर्गीयव्यञ्जनम् इति स्वीकर्तुं शक्नुमः तदनन्तरं खर् कर्कश व्यञ्जनम् आदेशः क च ट त प सो तत्तत् वर्गस्य प्रथमः वर्णः आदेशः भवति प्रथमवर्ण आदेशः अस्तु अत्र अस्माभिः पूर्वम् एकस्य विषयस्य कृते चर्चा कृता खलु स्मरन्ति वा पेज् नम्बर् 33 सच्चित् इति अस्ति खलु कोष्टके दत्तमस्ति सन्धिपुस्तके
पेज् नम्बर् 33 विशेषः इति कोष्टके एकं दत्तम् अस्ति का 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 पृष्टवती इति न स्मरामि किन्तु पूर्वमेव एतत् विषये प्रश्नः कृतः तत् अस्मिन् इदानीं पश्यामः सो शास्त्रीयक्रमः इति सन्धिविषये अस्ति वयम् एतत् पूर्वमेव अस्माभिः पठितमेव षण्णवति इत्यादि षड्नामानि इत्यादिषु स्वरसन्धिविषये वी डोण्ट् हेव् द आर्डर् विसर्गसन्धिविषये अपि आर्डर् इति क्रमः इति नास्ति किमपि नास्ति किन्तु हल् सन्धिविषये एकस्मिन् समये एव बहूनां सन्धीनाम् अवकाशः भवति सो उदाहरणार्थं सत् चित् इति वयं स्वीकुर्मः चेत् वी केन् डू जष्ट्वं श्चुत्वम् as well as चर्त्वम् all three possibilities are there. So like this we have the possibility for anunasika shtutva in some cases. So more than ekasmin in one place itself we have the possibility of two or more sandhis acting at the same time. Yugapat dvayoho athava trayoho sandhyoho avakashah bhavati eva. तस्मिन् स्थले किं करणीयं कः सन्धिः प्रथमः करणीयः इति विचारः आवश्यकः तदर्थमेव शास्त्रीयक्रमः इति एकः अस्ति सूत्रसङ्ख्यायाः आधारेण एव एतत् क्रियते सो हल् सन्धिषु सो व्यञ्जनसन्धिषु द सूत्र जष्ट्वसन्धि इत्युक्ते जष्ट्वसन्धेः निमित्तम् एकं सूत्रम् अस्ति श्चुत्वसन्धि इत्युक्ते तदर्थम् एकः सूत्रम् अस्ति बहूनि सूत्राणि सन्ति It's not that there should be only one sutra, two, three or many sutras may be possible, but at the present time we might be learning only one sutra. So for Jashtvam there are two or some sutras, but we have learned only one sutra. Whereas Chutvam one is there, then Chatvam one is there. So based on the order of the sutra, the priority is done. So Jashtvam is 39. So Ashtadhyayaha Ashtame Adhyaye Dvitiye Pade. So 39th sutra is Jastvam, whereas Chutvam is 40 and Chatvam is 55. So based on the order, if we have the possibility of Jastvam, Chutvam and Chatvam, you have to first do Jastvam. This is the Shastriya Kramaha. So if you see Sat plus Chit, so immediately you do Jastvam. Jastvasya asaktihi atra niyamaha asti chet pratamaha Jastvam karaniyam. So Jastvam krutva dakarasya dakaraha bhavati. So dakarat anantaram da cha iti dvayoho meranena shutvam bhavati. So dakarasya jakaraha bhavati. Sakara cha vargavyam yohe tatat vargasya cha vargasya adeshah bhavati. So ja dakarasya sthane jakaraha bhavati. Then sajj plus chit agre kar vyanjanam asti iti karanat kim bhavati sachit iti bhavati. You will get a doubt in this place. We have read that Jashtvam happens only when Mridu Vyanjana is there. Kalu atra chakaraha Mridu Vyanjanam nasti. Kimartam atra Jashtvam bhavati ityukte Jashtva sandehe niyame Mridu Vyanjanam athava swaravarnaha iti niyamaha nasti. Actually speaking, in Jashtvam jalam jashonte iti eva asti. If the end of the word is jalvarna, then Jashtvam will happen automatically. Then after saying karicha ityukte chartva sandhi, we limit Jastvam to swara and Mridu Vyanjana. So actually in the niyama of Jastvam, there is no niyama that the paravarna should be a Mridu Vyanjanam or a swaravarna. But what Panini does is, after coming to the 55th sutra, he says karvarnaha santi chet pratama varnaha adeshaka bhavati. First he told Jastvam bhavati. If the jal varna is at the end, Jastvam bhavati iti uktavan. Then after coming to 55, when the paravarna is a karvarna, then whatever the varna it is, it goes to the first. Pratamaha varnaha adeshaka bhavati. Char adeshaka bhavati iti uktavan. So by saying karvarna is the paravarna, he is giving the rule for Jashtvam that Mridu or swara vyanjana asti chet Jashtvam bhavati. This is potentially to save the words. So sutras are very cryptic language, right? So in order to save the sutra number of words etc. letters, he is following this method. So atra pratamam jashtvam bhavati. Yat kimapi varnaha parasthane bhavatu jashtvam bhavati eva. So to understand this, we need to go to Laghu Siddhanta Kaumudi. So immediately we cannot understand that.
Because we have been so far, we have been learning that Jashtvam happens when Swara or Mridu Vyanjana is at the Paravarana. So keep it, that is a truth also. That is not wrong anywhere. Because Chartvam, by saying when Kar is the Paravarana, the Pratama Varana Adesha Bhavati. So what if it is not a Karvarna? What if it is a Mridu Vyanjana, or what if it is a Swaravarna? Then Jashtvam Bhavati. We take it that way. So whatever the Paravarna Jashtvam happens, then Shtutvasya Adeshaka Bhavati, then Chatvasya Adeshaka Bhavati. So Chartvam, before Chatvam is going to happen, we have these 3 steps happening. But if we do directly Chatvam, so but if you see the Sat plus Chittu, you will immediately get the rule for Chartva, right? The Vargaha, Vargiya Vyanjanam, Paravaranaha, Kar Vyanjanam. So immediately we can do Satchit. Even if you do that, the answer will be the same. Satchit is also, the answer is same. If you follow this krama and do Chartva Sandhi, then also the answer will be the same. That is what given in the Poshtaka there. So it will take some time to understand, to digest this, because it will create. So far we have been learning Swaraha athva Mridhuvanjanam only. As seeing Sat and Chit, I will never go for Jashtvam. Because but it's not Sadrisham Nasti. Mridhuvanjanam. So whatever we have learned so far, we have to do a lot of unlearning when you go to Sutra. So they have made it so easy for us to understand. So the actual process is Jashtvam will happen whatever the Paravarana is. So that is why in Jastvasya Niyame Pashyamah Chet Avasane tu Kripaya Pashyantu, page number 35. Yamangananam Varjayitva Padante Sthitanam Vargiya Vyanjananam Sware Mridu Vyanjane Cha Hashipare Tatat Vargiya Tritiya Vyanjanam Adeshaka Bhavati. Avasane tu Tatat Vargiyam Pratamam Tritiyam Va Vyanjanam Adeshaka Bhavati. So that's why we have given this Avasane. Avasane, what does it mean? Avasane to end. End iti artha. End. Oh. So if you see the third one, Vargiya Vyanjanani Jash. Third example, 1, 2, 3 given kalo. Vargiya Vyanjanani is equal to Jash. Vak, Vag, Aj, Lit, Marut, Marud, Kakub, Kagub. Iti dattamasti. So these change, this alteration happen continuously. Wherever if you see Vak, it will go to Vag. Then Vag is followed by Palaha, it becomes Vag plus Kalaha, it becomes Vak Kalaha. For example, so Vak iti asti. So immediately what will happen? Avasane iti asti. So even at the end means there is no further word, right? End means there is no varna after that. Even in that place, it can undergo Vag. It will become Vag. Whether there is Mridu Vyanjanam or Swara, or if there is no Varna at all, Jashtvam will happen. Vag will become Vag. When this Vag is come across this Kalaha, it becomes Vag Kalaha. Because Ka is there. Ka is a Kar Vyanjanam, so this Ga becomes Ka. Atra Chartvam Bhavati. So if Vag comes across Vag Patihi, Vag Ishaha, at that time what happens? Vag Ishaha iti bhavati. Atra Jashtvam eva bhavati. So Vag will become Vag irrespective of whether the Paravarna is a Mridu Vyanjanam or Swara, or there is no Varna at all. Then what happens? When the Paravarna is a Karvarna, it becomes, if it undergoes Chatvam. When the Paravarna is specifically Mridu or Swaraha, then Jashtvam retains as such. So this is only for these 5 words, is it? Only for this Marud, Chit, Vak, etc. Is it? Those 5. So yatra avakashah asti tatra bhavati. Not only for this, these are examples. Can you repeat this Vak Kalak, that one once again? So Vak, if you see some word Vak,
irrespective of whether the paravarna is swara or mridu vyanjanam, or if there is no varna at all. In this case, there is no varna at all. But still vak will become vag. That is why in vibhakti table we see as vak and vag. Etat edat marut marut iti eva vayam pashyamah खलु. तत्र paravarnah eva nasti खलु. किमर्थम् अत्र जष्ट्वं करणीयम् इत्युक्ते जष्ट्वस्य नियमः तादृशम् अस्ति. So if you see jagat jagat, कोष्टके अपि तादृशमेव अस्ति. प्रथमा एकवचने वयं द्वयोः वाक् इति अपि पश्यामः, वाग् इति अपि पश्यामः, मरुत् इति अपि पश्यामः, मरुद् इति अपि पश्यामः. किमर्थम् इत्युक्ते जष्ट्वस्य नियमः. वर्णः यत्किमपि वर्णः भवतु, अतः वर्णः अपि नास्ति चेदपि जष्ट्वं भवति एव. तदेव जष्ट्वस्य नियमः. किन्तु वाग् इति अस्ति, तदनन्तरं कलहः, वाग् कलहः इति अस्ति. किमपि पदम् अहं योजयामि चेत् अत्र किं भवति? वाग् इति अस्ति, परवर्णस्य स्थाने क अस्ति, आदौ क अस्ति. क इति खर् व्यञ्जनं, कर्कषव्यञ्जनं. सो चर्त्वं भवति. गकारस्य स्थाने ककारः भवति. If vag is followed by ishah, which is a swara, or it can be anything, vag plus antam, kimapi mridu vyanjanam yat kimapi bhavatu, tatra vagishah iti eva bhavati. Atra jastvam eva bhavati. So this chartvam is something which happens when we come across a kar afterwards. Otherwise, the jastvam remains as such itself. This is actually a bit high topic because this question was asked about this Sachit. I answered this. पूर्वं का पृष्टवती इति न स्मरामि, किन्तु अत्र विशेषः इति दत्तमस्ति खलु. तत्र एतत् अवगच्छामः चेत् एव तत् विषयं वयम् अवगन्तुं शक्नुमः. So whatever, if there is no varna also, jastvam will happen. But if the paravarna happens to be a kar vyanjana, then chatvam happens and converts gha to ka. Tadeva vishayah. Because the sutra for jastvam is jalam jashonte iti eva asti. Atra kimapi niyamah dattam nasti. If jal is at the end of the word, jastvam will happen. That is a rule. It's not necessary that it should be a swara or mridu vyanjana, or if there is no need that there should be some letter also. Whatever it is, jastvam happens. Mahoday, for example, there is a word virat. Virat. Seeing the ta, we have to do da. Da. तदर्थमेव अत्रापि दत्तमस्ति. शकारस्य डकारो भवति, अवसाने तु डकार डकारो वा. अत्रैव पश्यन्तु, पेज नम्बर् 36 मध्ये अस्ति. तस्यापि तादृशमेव नियमः. शकारस्य डकारः भवति, अवसाने तु टकारः अथवा डकारो वा. दट् इस् अवर् चाय्स्. If you want to do it, you can do it. Otherwise, you can leave it. तादृशं भवति. वयम् अस्मिन् shash. Suppose we see shash, then we have to do shad. Shad, निश्चयेन भवति. षड् एव भवति. इति षड् अनन्तरम् आननः इति भवति चेत् षडाननः इति भवति. षड् अनन्तरं किमपि कर्कषव्यञ्जनम् अस्ति चेत् षट् एव भवति. कर्कषव्यञ्जनं, then I don't remember an example right now. If shat is followed by a karkashavyanjanam, then shat, it remains ta eva, first ta eva. When shat is followed by mukah, shanmukaha iti bhavati, shadananaha iti bhavati, shanmukaha, tadanantaram shtutvam idani tadrisham api bhavati. So this shastriya krama is very important to understand this. So idanim, so vyavahare asmabhihi निश्चयेन किं चिन्तव्यम् इति परीक्षामध्ये जश्वसन्देहे नियमं वदतु इति पृच्छन्ति चेत् यमगणनां विहाय वर्गीयव्यञ्जनानि परवर्णे स्वराः मृदुव्यञ्जनानि सन्ति चेत् तद्वर्गस्य तृतीयव्यञ्जनम् आदेशः भवति एव लेखनीयं. किन्तु स्मरणे स्थापयन्तु एतद् विषयं. जष्ट्वं किमपि वर्णः नास्ति चेदपि भवति. चत्वसन्देहे नियमः जस्ट् आपोसिट् टु जष्ट्वम्. If यमगणनां विहाय वर्गीयव्यञ्जनानि तदनन्तरं कर्वर्णाः सन्ति चेत् तद्वर्गस्य प्रथमः वर्णः आदेशः भवति इति एव चत्वस्य विषयः. अस्तु, किञ्चित् अभ्यासं कुर्मः. राजश्री महोदय भवती आरम्भं.
एकविषयम् अन्यं वक्तुं स्मृतवती. सो कुत्र इदानीं वयं so we came across 5 sandhis where nakara is in the adesha form. So in jashtva there is no nakara. मूर्धन्य अथवा दन्त्य नकारः नास्ति. जष्ट्वे अपि नास्ति, चर्त्वे अपि नास्ति, श्चुत्वे अपि नास्ति. श च च ज जन्य ष्टुत्व सन्देः विषये नकारः आदेशः भवति. So nakara comes in shtutva. It also comes in anunasika. Both murdanya as well as dantya nakara. They come in anunasika as well as parasavarna. 3 sandhis. Then also the 4th sandhi namudagama. So 4 sandhis we have come across this na and na. So there is one more sandhi, sattva sandhi, where nakara is also comes. So when we come across murdanya nakara or dantya nakara, we have to be extremely careful and decide whether it is shtutva. So if you see nakara, there is 5 possibilities. There can be anunasika, parasavarna, shtutva or namudagama. So keep this in mind while working on sandhis. And I think only Namudagama is with only swaras, Mahodaya. Others are Vyanjana and swara. This is the only one with only swara. Only one more sandhi also has swara. Which sandhi? I mean, this has only swaras, ach alone. I think Visarga sandhi, ach alone. No, hal sandhi vishaye api. Actually, there are speaking 3 sandhis where ach is there. So far, we have studied 2 sandhi. What is the one more sandhi? Chartva sandhya. Kim sandhya? Jashtvam. Jastvasya vishaye swaraha mriduvyanjanani ityasti. So in hal sandhishu jashtva sandhi tadanantaram namudagamaha. Tatra स्वरस्य विषयः अस्ति. परवर्णस्य स्थाने स्वरः भवितुम् अर्हति. अस्तु. राजश्री महोदय. तत् नाशः तन्नाशः वा? I'm guessing, Mahodaya. I don't know why I said tannashah anunasika sandhi. Uttamam. Anunasika sandhi. Niyamam vadatu. Anunasika sandhi पूर्ववर्णस्य अन्ते पूर्वपद वर्गीयव्यञ्जनानि परपदे अनुनासिकवर्णानि परपदस्य आदौ अनुनासिकवर्णानि तदा पूर्ववर्णस्य स्थाने तत्वर्गस्य अनुनासिकम् आदेशः भवति. So atra anunasika. So by seeing this, it appears like dvirucharanam. Hello. This dvirucharanam occurs in namudagama. In namudagama, gachan asti. Gachan asti. So if you see that, immediately if you see this dvirucharanam, this is called as dvirucharanam. Dvirucharanam itukte dvivaram ucharanam of a particular vyanjana. So atra nakaram dvivaram shruyate. Atrapi asti. So it might be misleading. So be careful when you come across this Dvirucharanam. So Dvirucharanam is always seen in Namudagama, but it's not necessary that it should be always. If you see that Dvirucharanam, it is not that it is only Namudagama. There can be other possibility also, especially in case of Anunasika. Idanim Lakshmi Mahodaya. No idea. न जानामि महोदय. अत्र पूर्ववर्णः कः? दकारः. परवर्णः? कर् व्यञ्जनं. तो चत्वं करणीयः. So should we take first this thing of 1 minute? Let me see chatvam rules, Mahoday. आदेशः
परवर्णस्य प्रथमा वा महोदय? न न पूर्ववर्णस्य पूर्णवर्णस्य so पूर्ववर्णस्य dakara means takara should come. So the word is kumula asmad kumulah asmat kumulam अस्मत् कुलम् इति भवति. So if you see here asmad iti asti, because whatever letter can be further, just one happened. So if you see the examples for chartva sandhi, dig plus palaha iti asti. Why should they make dig as dig? Because dig happens naturally, spontaneously. Just one happens now spontaneously, and because of the pa as the paravarana, they don't go together, because this mrudu and karkasha vyanjanam, they don't go together. So ga is a mrudu vyanjanam, pa is a karkasha vyanjanam, either of the same category or of the different category. So if you see dig gajam, dig plus gajam iti eva bhavati. Dig gajam iti asti chet, they both belong to the same category. Ga both are mrudu vyanjanam, so dig gajam, it comes naturally. If you try to speak also that way, it won't come. Dig gajam iti na agachati sarvada eva. Dig gajam, try to speak as dig plus gajam, it won't come, because the our phonetics has developed that way. The two mrudu vyanjanam will go together, and two karkasha vyanjanam will go together. Atra pashyantu, dig plus palaha asti chet, dig palaha iti na bhavati, dig palaha iti bhavati. Naturally it shifts to the karkasha, the ga shifts to the karkasha, so it becomes dig palaha. Because of the karvarna on the other side, it becomes, this also changes to karvarna. There is a simple rule behind this chartva and jastva. So atra asmad kulam iti atra asmat kulam iti bhavati. Idanim Sudha Mahoday. कदाचिन्न कदाचित् न उत्तमम्. कदाचित् न कदाचित् न, it is anunasika. उत्तमम्, अनुनासिका. So because atra takarasya sthane nakaraha adeshah bhavati. So if you see the nakara as adesha, then immediately you have to think about anunasika, parasavarana, namudagama and shtutva. Shtutva nakar, murdanya nakaraha eva asti atrapi shtutve. Shtutva sandhi vishaye nakaraha nasti. This nakara is not there in shtutva. So in case of this nakara, there are four possibilities. So anunasika uttamam. Atrapi jashtvam bhavati eva. Kadachit plus na, kadachit anantaram na iti mrudu vyanjanam. So kadachid iti bhavati, then the becomes na. Kadachid na iti bhavati. Kadachin na iti bhavati. Agrimam Rita Mahoday. Mahoday, I am forgetting everything. It's natural. Rudan ayati. So I have to see the name. So basically you can try to split, like if you see the anunasika varna, then you have to think about something. If you see swara or something, you have to think about something. If you see specifically murdanya nakara and dantya nakara, then you have to, that is much more specific, then it becomes anunasika, the 5 category. So think that way, then you will get it. The property of the purva and paravarana, you should go. So if you see the nakara, then you should think about the property of that particular varna. It's a kar or mrudu or swara or whatever. If you think about the property of that particular varna, then you will get it. किञ्चित् सहायं कुरु महोदय. paravarnasya sthane कः वर्णः अस्ति? स्वरः अस्ति. स्वरः अस्ति चेत्, सो पूर्ववर्णः, सो व्यञ्जनम् अस्ति. पूर्ववर्णस्य स्थाने हल् वर्णः अस्ति, परवर्णस्य स्थाने स्वरः अस्ति.
So if you see this combination of hal and swara, there are only two possibilities as of now. One is jashtva and the other is namudagama. Idanim chintayatu. I think namudagama. Rudannayati. रुदन्नायाति इति भवति. अत्र नकारस्य आगमः भवति, अतः नकारः द्विवारं श्रूयते. रुदन्नायाति इति भवति. Mahodaya, which are the two which have this combination? I missed that part. Jashtva sandhi and namudagama. So swara sandhi is completely between swaras. Hello? Two swaras is swara sandhi. If you see the visarga, then visarga sandhi. So that is ruled out. When you see in hal sandhi, mostly it is hal and hal. But if you see hal plus swara, then there are only two possibilities. One is jashtvam and the other is namudagama. Agree, ma'am? Tasyaha avasaraha. Madhumati Magade. Vak prayogaha. It is vag plus prayogaha. Chartva sati. Vag plus prayogaha. Vag prayogaha. Atrapi pashyantu. Vag iti ga cannot stand in front of pa. So it becomes ka. Vag prayogaha iti. There is a, with respect to this hal swara combination, there is one more. We'll study that later. Mahodaya, but there is no word as vag, no Mahodaya. It has to be vag, right? No, vag is there. Vag is there, huh? So this vag only becomes vag. So if you see in table also, you will see this vag and vag, both are given. Actually, it is vach which became vag. Vach iti eva chakaranta strilinga padam eva, that becomes vak. It can be either vak or vag depending upon the paravarana. So if it is at the end, avasane asti chet vag iti bhavati. So other than karvarana, in other places it is vag. So the natural state will be vag. If you come across some karkasha vyanjanam, it will become vag. Mostly it will be, so it doesn't matter, in case of vag, it doesn't matter there should be a word or it should be a swara or mrudu. There is no such rule for vag. But if the paravarana happens to be a kar vyanjanam, then it will become vag. Like vak prayogaha, vak nashaha, vak kalagaha iti. Vag nashaha iti bhavati, vak kalagaha iti bhavati. Means pratham padasya antau if kharvan vyanjanam asti. Yeah. So Agrim kar padasya vyanjanam is adau there. Kar vyanjanam only resides. Kar vyanjanam. If kar vyanjanam is there, it will also be a kar vyanjanam. Otherwise, it will be one of the other three. Vag, mostly third. Tasyaha avasaraha. Rajashri, Prashant Mode. Vishidan idam. No, plus second is again then Damugdagamaha or Jashtvam. Two possibilities, no? Paravaranaha kaha. Paravarnaha, yes. Bhavata yaduktam tat uttamameva. There are two possibilities, either jashtvam or Damugdagamaha. जस्त्वस्य विषये वयं न्यमगणनां विहाय इति पठितवन्तः खलु. तदर्थमेव वयं तादृशं पठितवन्तः. Why the न्यमगणना or ruled out? Because if न्यमगणना, one among the न्यमगणना comes, then either this sandhi happens. So जस्त्वसन्धेः नियमः कः? न्यमगणनं विहाय वर्गीयव्यञ्जनानि तदनन्तरं स्वरः मृदुव्यञ्जनम् अस्ति चेत् जष्ट्वम्. अत्र न इति अस्ति पञ्चमवर्णः, न्यमगणनम् अस्ति. So this is not जष्ट्वम्. Paravaranaha api swaraha. So atra namudagam. It would be namudagam. Yes. Then na it would be then double like Vishidan nidam. Vishidan nidam iti bhavati.
उत्तमम् अत्र द्विवारं नकारस्य शब्दः श्रूयते राजश्री महोदय अस्ति वा आमां महोदय सुहृद् प्रियः पूर्वपदस्य अन्ते दकारः वर्गीयव्यञ्जनं परपदस्य आदौ पकारः खर् so khar means it is the chartva sandhi so dakarah will become takarah suhrit priyah सुहृत् प्रियः इति भवति चर्त्वम् so इदानीं स्पष्टं वा later can you again once repeat you said if nakara comes there are 5 is possible if you could summarize at the end once again इदानीमेव वक्ष्यामि so if you see this nakara comes as adesha in 5 places so jashtva sandhi विषये नास्ति चर्त्व सन्धि विषये अपि नकारः नास्ति when you come to shchutvam also nakarah nasti sha cha cha ja ja nya eva asti but when you come to shtutva you have the possibility of murdanya nakara so nakara there are two nakaras one is murdanya and the normal dantya nakara so the adesha either it can be shtutva or anunasika sandhi विषये नकारद्वयम् अपि आगच्छति परसवर्णसन्धेः विषये अपि नकारद्वयम् अपि आगच्छन्ति तादृशं ञमुडागमसन्धि विषये अपि आगमरूपेण न अथवा न द्वे अपि तिष्ठति सो 1 2 3 4 इदानीं चतुर्षु स्थानेषु वयं नकारस्य आदेशरूपं दृष्टवन्तः देयर इज वन मोर सत्वसन्धि वेयर वी सी वन मोर नकारादेश so if you see nakaras adesha it could be any of the 5 अस्तु धन्यवादः So is this clear this with this jashtvam and chartvam or any confusion is there? Because you will get the doubt because first of all why this the is here when pa is there, right? So in order to clarify that doubt only I told that whatever the paravarana jashtvam happens. First of all why should the stand there if pa is followed? Because of the Jashtvam rule. Jashtvam states whatever the paravarana is, Jashtvam happens and it becomes Jashtvam. Then it is followed by Pa, so it became once again to the Char. Mahoday, I followed that the cannot stand before Pa, that's why Ta should come. Both should be Karkash. Both should be of the same category. Of the same category. If the paravarana is a kar, then it will also become kar. When the paravarana is a mrudu, it will also become mrudu. Idanim Lakshmi Mahoday. षट् अधिकं मासः पाणिनी अनुसारं प्रथमं जष्ट्वम् आगच्छति षड् मासः द्वितीयं अनुनासिक षण्वर्णः षण्मासः आगच्छति उत्तमं षण्मासः इति भवति so because of our samskara we get this naturally because of the shanmukha shanmasa ityadi karanena vayam shanmasa without knowing the rules we naturally get this answer shanmasa but decoding it we require the rules so what happens ta asti vargiya vyanjanam paravarnah mrudu vyanjanam asti so ta become da shad plus masah iti abhavat then da वर्गीय व्यञ्जनं तदनन्तरं म अनुनासिकवर्णः अस्ति सो टकारस्य न मूर्धन्यनकारः आदेशः भवति सो जष्ट्वम् अण्ड् अनुनासिक but Mahodaya as per the rules as you said which has been taught jastvam will not happen why because it is jastvam will happen even if there is no varna also
अत्र अत्र म इति मृदुव्यञ्जनमेव खलु. Oh, acha. No. Shamyatam. Sorry. So अत्र केवलं first column and first second column are there, then only Jashtvam will not happen. Otherwise, in all cases, Jashtvam will happen. Agreemam. Sudha Magade. Tat Shanaha. I think it is Jashtva Sandhi. Tad Shanaha. Tad plus Shanaha. अत्र पूर्वं जष्ट्वम् आसीत्, इदानीं चर्त्वम् आसीत्, इदानीं चर्त्वं भवति. सो तद् क्षणः. किमर्थम् अत्र तद् इट् बिकेम् चर्त्वं? तद् क्षणः. परवर्णः कः? क and sh. परवर्ण is क and sh. So ककारः अस्ति, तत्कारणात् दकारस्य स्थाने तकारः आदेशः भवति चर्त्वं. सो पूर्वं तद् इति जष्ट्वम् आसीत्, तदनन्तरं श दृष्ट्वा तकारस्य सान्निध्यात् इट् बिकेम् अगेन् तत्. रीता महोदय प्रयत्नं करोतु महोदय. करोतु. विराड् नमति. This is Jashtvam happened before. Virat namati. Now Vargi Vyanjanam Virat, then Yama Pratyaharaha, then Viran namati. उत्तमं. विरान् नमति. उत्तमं. कः सन्धिः? प्रथमः जष्ट्वं, तत्पश्चात् अनुनासिक. उत्तमम्. अनुनासिकः. सो अत्र जष्ट्वं पूर्वमेव आसीत्. अत्र जष्ट्वं कृत्वा एव अत्र दत्तमस्ति इति कारणात् अत्र जष्ट्वं न लिखितम्. अत्र जष्ट्वमपि अस्ति एव, अनुनासिकः अत्र. सो one more thing is, if you see the Panchama Anunasika Varna as the Paravarna, then also you have to be careful that it can be either Anunasika or the Parasavarna. परसवर्ण अनुस्वारः आवश्यकं. परसवर्ण परसवर्णस्य विषये अनुस्वारः आवश्यकम्. अत्रापि अनुनासिकः अस्ति, अत्रापि अनुनासिकः भवितुम् अर्हति. मधुमती महोदय. कुकुद् स्तः. ककुत् स्तः. ककुत् स्तः. I can't think of anything. Atra actually it's a bit out of rule, I think, because tha is not given in Chatvankal. So you asked a doubt, no? What will happen if the sakara is the paravarna? Chartva vishaye. जानाति वा? सकार एव तिष्ठति. सकार एव तिष्ठति. सकारः पूर्ववर्णस्य स्थाने अस्ति चेत् तादृशमेव तिष्ठति. परन्तु अत्र पूर्ववर्णस्य स्थाने किम् अस्ति? दकारः अस्ति. So will it become kukut स्तः? ककुत् स्तः. ककुत् स्तः. ककुत् सः. अहम् एकवारं वक्ष्यामि, पश्यन्तु. अत्र जल् कर्. सो कर् अपि शशस अस्ति, जल् अपि शशस अस्ति. सो अत्र जल् पूर्ववर्णस्य स्थाने स श अस्ति चेत् तादृशमेव तिष्ठति. परवर्णस्य स्थाने स अस्ति चेत् किं भवति? वर्गीयव्यञ्जनस्य तत्तद्वर्गस्य प्रथमः वर्णः एव आदेशः भवति खलु. अत्र but paravarnasya sthane khar is what we are saying, right? There is no कर् इति वर्णे एव सकारः अपि अन्तर्भवति. सो जल् अपि स श, खर् अपि स श. एकवारं माहेश्वरसूत्रं पठन्तु. कपै शशसर् इति एव अस्ति खलु. कर् अत्र
क इति अवगतम्। सूत्रात् आरभ्य 13 सूत्रपर्यन्तं गच्छति. So it has sa, sha, sha. All three are there in kar also. In jal also all three are there. अत्र नियमः कः? एकनिमिषम्. पूर्ववर्णस्य स्थाने झल्, परवर्णस्य स्थाने खर् अस्ति खर् चेत् पूर्ववर्णस्य प्रथमः वर्णः आदेशः प्रथम भवति. So if purva varna happens to be sa, sha and sha, there is no corresponding change. difference. The same get as adesha. But the paravarna can be anything sa or sha or sha. So the purva varna dakarah asti, paravarna karvarna asti. So dakarasya takarah bhavati kakutsaha iti bhavati. One more important point to note is atra padante asti, pada madhye asti. So if you see the jashtva sandhi atra padante iti dattam asti. किन्तु चर्त्व सन्धि विषये पदान्ते इति नास्ति. It can be in the middle of the word also. Chatva sandhi, jashtva, this rule for jashtva is between pada. This jashtva sandhi niyamaha padante. Padante eva this jashtva sandhi's rule happens, whereas chartva can happen padante as well as padamadhye. That is why this kakutsa is a single word. Kakutsaha iti raghuvamsha ikshvaguvamshasya नामः नामसु एकः. सो काकुत्सः इति एकः राजा आसीत्. सो ककुत्सः इति भवति. अवगतं वा? सो चर्त्वसन्धि पदमध्ये अपि भवति इति स्मरणे स्थापयन्तु. कस्याः अवसरः? प्रशान्त महोदय. तस्मिन्निति. So it is nakarat murdhanya. Okay. Jashtvam tasmin. Tasmin iti. I think Damudagamaha. Damudagama sandhi. Tasmin and then. What are the words? First word with tasmin. एकवारं वदतु. Tasmin iti. तस्मिन् इति उत्तमं. तस्मिन् इति नकारस्य आगमः तस्मिन् इति भवति. अत्र नकारः द्विवारम् अत्र नूतनः नकारः आगतः अस्ति. सो आगमसन्धिः, नमुडागमसन्धिः. उत्तमम्. अग्रे राजश्री महोदय. वाग् कलहः वाक् कलहः is it चर्त्वसन्धि. चर्त्वसन्धिः. उत्तमं. खर्. उत्तमं. लक्ष्मी महोदय. परवर्णे स्वराः अस्ति. So it's not namudagamah. It is jashtvam. So it must be ratopas dupavishat. एकवारं जष्ट्वसन्धेः नियमं वदतु. पूर्ववर्णे वर्गीयव्यञ्जनाः अधिकं स्वराः या मृदुव्यञ्जनाः आदेशः तृतीयव्यञ्जनाः भवति. सो in the place of तकारः दकारः आगच्छति. डु भवति. अन्तिमवर्णः कः? सो त इत्युक्ते किं? त खलु? सो स्वरः. देन् अन्तिमवर्णः कः? स्वरः. अत्र हल् व्यञ्जनं हल् वर्णः एव नास्ति.
First of all, it is not a hal sandhi at all. Oh, Gunasandhiya? ओकारः अकार अधिकम् उकार उकारः भवति रथोपस्थ इति रथोपस्थ इति पदमस्ति वा? उपस्थित रथ उपस्थित उपाविशत् सो एकवारं पश्यामः. रथः ऐ थिङ्क् रथ मध्ये इति अर्थः. सो रथोपस्थ इति प्रातिपदिकरूपं खलु. रथोपस्थः इति भवितव्यं पुल्लिङ्गपदं. चिन्तयन्तु इदानीं. back to the table अत्र लोपः आसीत्. विसर्गलोपः इत्युक्ते कदा भवति विसर्गस्य लोपः? सो अत्र परवर्णः कः? उ इति अस्ति इति एतत् चिन्तयित्वा अत्र पश्यन्तु कुत्र उ इति पासिबिलिटि अस्ति इति. प्रथमनियमः अकार अधिकम् अच् लोपः भवति. रथोपस्थः इति उपाविशत् इति भवत्या यत् उक्तं तद् सत्यमेव. तत्र रथोपस्थः उपाविशत् इति अस्ति, किन्तु अत्र सप्तमी स्थाने अस्ति. वाट् यू सेड् इस् टेक्निकलि रैट्, बट् देर् इस् वन् मोर् पासिबिलिटि. इदानीं चिन्तयन्तु अत्र विसर्गसन्धिः अपि नास्ति. एतत् इदानीम् अस्मिन् शिक्षास्तरे वयं भगवद्गीतामेव पठिष्यामः खलु अन्वयरचनायाम्. Or it was in Parichaya. So Siksha Stare, are you doing Anvaya Rachana of Bhagavad Gita or Samkshepa Ramayana? Bhagavad Gita. Bhagavad Gita. So atra etat agachati रथोपस्थित गुणसन्धि अकारः भवति. तत्र लोपः अस्ति, विसर्गसन्धिः नास्ति इति उक्तवती. इदानीं चिन्तयन्तु. Say it again, Mahoday. So अत्र हल् सन्धि नास्ति. तद् क्लियर् खलु. इदानीम् अहं उक्तवती भवत्या यदुक्तं विसर्गस्य लोपस्य प्रसक्तिः अत्र अस्ति, तद् सत्यमेव अहम् अङ्गीकरोमि. किन्तु तदपि अत्र नास्ति. अत्र विसर्गसन्धिः एव नास्ति, अत्र स्वरसन्धिः अस्ति, लोपः अस्ति. ओ यकार वकार लोप यवलोपः कुत्र भवति? यवलोपः कुत्र भवति? यान्तवान्तदेशसन्धे भवति. इदानीं चिन्तयन्तु. सो रथस् Can I see the word Mahoday in the table? रथोपस्थ Is it Ratho? So it should be either I or av, because अत्र ह्रस्वः दृश्यते. रथोपस्थ इति ह्रस्वाकारः दृश्यते. So it should be either I or av. So if it is I, it should be radhopaste. If it is av, it should be radhopasto. Now think about the possibility. Which is possible? I think it must be Rathopaste Saptami Vibhakti. Saptami. Radhopaste upavishat. He sat in the Ratha. He sat in the middle of the Ratha. Arjuna sat in the middle of the Ratha. किमर्थं मया एतत् स्वीकृतम् इत्युक्ते भगवद्गीतायां बहुषु स्थलेषु एतत् यवलोपः आगच्छति. यवलोपः भगवद्गीतायां बहुषु स्थलेषु आगच्छति. सो अत्र
भवत्या यथुक्तं विसर्गसन्धेः अत्र लोपप्रसक्तिः अपि अस्ति एव, तद् सत्यं। किन्तु तत्र वयं यदि काण्टेक्स्ट् जानीमः तदा एव विसर्गलोपः वा अथवा यवलोपः वा इति वयं निर्णयं कर्तुं शक्नुमः। सो अत्र काण्टेक्स्ट् नास्ति इति कारणेन एतत् अपि शुद्धमेव। किन्तु काण्टेक्स्ट् रीत्या यदि प्रसङ्गरीत्या पश्यामः तत्र रथोपस्थे इति एव भवति, रथमध्ये उपाविशत् इति भवति, अत्र यलोपः। Mahodaya, why did you say only A and O are possible? Why not the others? रथोपस्थ इति अत्र ह्रस्वकारः एव अस्ति खलु। So in yavalopa, if you see, either you can get I adesha or I adesha, av adesha or av adesha. In yavalopa, we are going to delete only the ya. So the as if a or r stays as such. You are going to delete only the yakara or vakara. So once that is deleted, if the purva varna is only hrasva, then it should be technically I or av. If you see radopasta, then it can be I or av. इदानीं सुधा महोदय। शरद कालः should be शरत् कालः। उत्तमं, शरत् कालः इति भवति। कः सन्धिः? What is that sandhi? Is it chatva sandhi? चर्त्वं, चर्त्व सन्धिः। Mahodaye, I was so carried away by this sandhis. Rathopastha upavishat. I looked at her and I was just thinking about her and u. I thought of only jashtva. My mind only went to jashtva because u is swaraha and this side I find her. I thought for that reason only I chose that and put it here in the middle of all the hal sandhi. And they completely fell in the trap. Yeah, this is to make you understand that it is possible. We completely forget the old one. So when you keep thinking of a particular in a particular style, only that particular style goes followed. That is carried forward. The other thing which we learned so far will be lost. So that is why in the middle of all the hal sandhi I took this yavalopa. Mahoday, this like I'm not able to understand this one. Like rathopasthe, like how it became. Could you like elaborate a little bit more? Yeah, I'll tell you. So this is yavalopa which comes under yantavanta desha sandhi. So radopasthe upavishat. So atra purva varnah kaha? Rathopasthe. एकारः, परवर्णः उकारः खलु। त एकारः, तकारात् अनन्तरम् एकारः, तदनन्तरम् उ अस्ति। सो द्वयोः स्वरयोः मध्ये एषः सन्धिः अस्ति। सो इट्स् डेफिनेट्लि स्वरसन्धिः। सो वाट् इस् द रूल् नौ? एकारात् अनन्तरम् उकारः अस्ति चेत् कः सन्धिः? एकारात् अनन्तरं किमपि स्वरः। सो वाट् एवर् द सन्धि वी हव् सीन् बिलो, either it should be a, I, u. Either it will be a, I, u, ru. In guna sandhi also it is a. Vriddhi sandhi also a. In purva rupa sandhi we have something different, and in this yan sandhi also we have I, u, ru, lu. So this a, I, o, au comes here in yantavanta. इदानीं चिन्तयन्तु यान्तावान्तदेशसन्धिः भवति। सो एकारस्य स्थाने किं भवति आदेशः? का वदति? सो एकारात् अनन्तरम् उकारः, अत्र क्षम्यतां यान्तावान्तदेशसन्धिः भवति। किं भवति? एकारस्य स्थाने कः आदेशः भवति? ऐ भवति। ऐ इति आदेशः भवति। I then u. So if you join everything together, it will be rato pas tai u pa vishat iti bhavati. Khelu rato pastha atra takarah asti, takarat anantaram
ta, then yu pa vishat iti bhavati. Kalu ratopastha yupa vishat iti bhavati. Takarat anantaram akaraha, then ta iti bhavati, then yakarat anantaram ukaraha yu pa vishat iti bhavati. This is one answer. Then vikalpena yakarasya ropaha api bhavati. So what happens? A iti eva tishtati, yakarasya lopaha bhavati, yakarasya. So what will happen? Ratho pastha, then upa vishat. This is optional. This ya lopa or va lopa in Yantamata Desha Sandhi is optional. So for meter purpose, for chandas nimitam eva etat Gita, Bhagavad Gita ityadi shlokeshu drishyate. So cutting a letter, it will help in chandas. For that reason, it's kept as optional. So rathopastha upavishat iti bhavati. Atra, so if you see the rathopastha, it seems in the pratipadikam form. One way to identify where the yalopa has happened is, it's not a complete word, or it looks similar to a pratipadikam, and there is some gap also. So lopa nanantaram atra a u o na bhavati, gunasandhi na bhavati, tadapi vaya purvameva dishtam. Yadi vayam lopam kurumaha, lopa arjuna uvacha, tadantaram arjuno vacha iti na bhavati. लोपम कृतं चेत् तदनन्तरम् अन्य सन्देहे प्रसक्तिः अस्ति चेदपि तद् न करणीयः. So if you see something like this, either it's not looking like a complete word, or it's looking like a pratipadikam, then you can guess that yalopa or valopa has happened. So both the answers are correct. Ratopastha upavishat or ratopastha yupavishat. Both are right. Mahadaya, first thing, thanks, because we understood that the plus a is coming, so it's not just wrong. Second thing, how can we we will be confused that it is visarga lopa, because ratopastitaha upavishati, we will be usually confused. So how can we Kshamyatam, in between I lost you for okay, like usually we will think it is ratopastitaha upavishat, like it is visarga lopa only, we will think. We won't think that it is ratopaste. So how to identify this, Mahodaya? context based only we can do that. So for this if you see this in shloka, mostly it happens in shloka. I have never seen this happening in paragraphs or somewhere. So mostly you will see this in shlokas, especially in the first adhyaya of Bhagavad Gita. You see this very frequently. They are based on the prasangam ashritya eva asmabhihi jnatavyam. Otherwise there is no other way to distinguish between visarga lopa and yavalopa. अत्र रथोपस्थः उपाविशत् इत्युक्ते रथोपस्थः इत्युक्ते कः? सः उपवेष्टुं शक्ष्यति वा? उपवेशनक्रिया तु केनचित् मनुष्येन एव कर्तव्यं खलु. रथोपस्थः इत्युक्ते रथस्य मध्यभागः इति अर्थः. मध्यभागः उपविशति इत्युक्ते डजन्ट् मेक् एनी सेन्स्. You can try to decode that way, or if you are able to get the complete shloka, then you will get to understand. Atra something is missing. Then you will figure out then it's not visarga sandhi. Then it should be. Immediately, if you are able to figure it out that it's not visarga lopa, then the only possibility is yava lopa. Akara also, na? Ratopastha. Ratopastau iti ratopastha iti atra ratopastah ratopastau iti dvivachane bhavitum arhati. But tha is no, not. Akarah ratopastha iti ya. Ratopasthaha. Ratopasthaha ityukte bahuvachanam. That also is possible, na? In case of Akara, then there will be lopam. Akara, then swaraha mriduvyanjanyam. That is also possible. Upavishat swaraha athava mriduvyanjanyam. But then akara tishtati. So akara is not there. As you said, atra ratopastha iti. Right. Atra akarasya prasaktihi. Okay.
Okay, okay, right. अस्तु समयः अपि अतीतः वयम् अद्य स्थगयामः अग्रे किञ्चित् पश्यामः लक्ष्मीमहोदय कृपया एकवारं शान्तिमन्त्रं सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मां कश्चित् दुःखभाग् भवेत् शान्ति शान्ति शान्तिः श्रीगुरुभ्यो नमः हरि ओम् धन्यवादः धन्यवादाः धन्यवादः महोदय. धन्यवादः. Today's class was a bit difficult. long Very time अभवत् different. खलु Very different. No Very महोदय good सन्धिकार्यं class, Mahodaya.